Na kapegkagagaw ku bu, kapegkapia na ginawa ku bu sa mailay ta i maya ba a palas, ka nia den mauli a kinailay tanu sa maya ba i buntal nin i su pamilia Ampatuan na malimud sa da pan mageletan nin na su timpu nu bibiag pan i matua antu a si Datu Andal. Ka su tupu tanu, su apu tanu a manga saripe, na silan na numpung. Numpung sa gay pikapia na palas nin. Madakel i pinggula nilan na sabap sa kinumpung na nakua nilan. Na nia ba, na nia tanu pangeni-ngenin kanu Allahu Ta'ala, na iganat sa nia ba a kutika, nia ba a kinalimud a manga mauliat tanu a Ampatuan a nia, taman kanu manga bamagunut lun, na di den ba nia ba maupak pan paluman. Na sekami a nia na baguguliang i pamusungan nami. Sabap sa penggagawan kami sa kanu nia ba. Ka nia den ba i kahanda, sa luget den a ba i kahanda nu matua antu mana si Datu Andal Ampatuan, bulawan sa gagubtaran nin, na panun i kaisa-isa nu pamilia German. Na sa maya kasandung ku sa maya i mana su kuana mika di magepas i maya ba a kaduntaya endu kagkakalimuan nu ito a pamilia Ampatuan, na nia nin bantangan, nia den ba guna i utatan i mana su kuana kahanda na kagkapia nu pamilia Ampatuan. Nia ba a pamilia, nalimudan tanu nia kinatuntay kun. Na nia ba a kinalilimudan na Limbo Ampatuan family. Ugaid na su kaped a Ampatuan sia na kulug bun. Uway nia ba na kagina majority kanu langun nu langun na nalimud ba nia na Limbo. Na nia ba na itagu nu sa ginawa a langun sekanu a wata ni apu ni Datu Sarip Aguak i kapamagayun, kapamagayun ka manot mana benal i kinakua tanu sa kamal sia, na mininggay su Allahu Ta'ala, na lekitanu su kamal, na amaika bepenan nu su lekitanu a kamal, ka malitiala kanu bu sa langun na sinemagad a limban, na di den kaunutan intu, ka pamilin nu su mapia, endu payawan nu su dikena mapia. Na nia ba a bitiala langun nu benal a nakateng kanu nia ba a kinabulig-bulig. Na apia tu pipitas-pitas, na itagu nu kita ginawa. Idsukul tanu kanu Allahu Ta'ala. Kagina galu-galu i inikahanda su Allahu Ta'ala kanu kaisa-isa nu pamilia. Amaika da ba nia mapagitung, na kena man mapia i ba ganggula tanu. Pedsurian tanu na madakel. Na saguna, na sukul tanu kanu Allahu Ta'ala sa initiguma nin sa lekitanu i apia nin di kasakit nin kanu pageletan nu uman i isa, na matagu sa ginawa nin i dsaban nin, ka number one man a taw na matigkel, masabar, ka nia bu ba i makakapia sa pamilia. Apia den man i nauma na uman i isa sia saguna, u dala si apu ku a pinagsabapan nu Allahu Ta'ala, the late former Governor Datu Andal S. Ampatuan Sr., na dala bun i manga munisipyu tanu ba nia. Labi lawan na dala tanu sa kamal langun. Endu di tanu magedam langun a gagedam tanu saguna. Endu kena bu man nia na pagunayan ni apu ku i lekitanu a pamilia ka taman sa probinsia na Maguindanao. Na langun nilan na nalinian nilan a benal a galebek i kabamagayun nilan. Na langun nu taw ku datu a mana aden manga sakit nin sa manguran kagumba nia, na inik ku sian tanan, nia sa maya sian tanan. Na pagkapian tanu su langun nu bagunut sa lekitanu a mangura, ka sekitanu bu man a nia di tanu makatitikaya. Na tuman bun i aren gay a maisa-isa su pamilia nu Ampatuan, kagina minumbal sa kanu kapapagalia, kadsusul na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lugu nengka na lugu nengka, di bu intu magkapalin. Nia ba tanu. Tembu saki, suled u katu ka ali nu. Apia ngin a minukit, u aren bendar kau sa yakin nia tabia, di aku gatabu. Ka kadsuig ku suig ku da mapalin. Da napalin sa laki. Apia ngin a minukit a bataluan. Ika paidu tanu kira na sama, ngin den a kapia i nia napagitung, kapamagayun. Nia masela si Kaka Jack a nia nakapagitung, si Kaka Muner. Langun nu kaka. Da man di malini sa kapagayun a galbek asal na mamakadtumana tanu, asal a tidtu a kambitiala. Langun nu bitiala tanu ba nia kaka, nia tanu pangenin na taupikan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa makatuman tanu tanan. Ka da man, di tanu malugi sa kapamagayun, di tanu malugi sa kagkapia, di tanu malugi sa kadsasabuta kaka, kagina pamilia tanu tanan, ha?